Narew to niewielkie miasteczko na Podlasiu, liczące 1500 mieszkańców. Położone jest 40 km na południowy wschód od Białegostoku nad malowniczą rzeką Narew pomiędzy dwoma parkami narodowymi – białowieskim i narwiańskim. W oddalonej o 7 km od Narwi, wsi Odrynki, pośród mokradeł działa prawosławny skit pod wezwaniem świętych Antoniego i Teodozjusza Kijowsko-Pieczerskich, założony w roku 2009 przez świętej pamięci ojca archimandrytę Gabriela. Skit jest kontynuatorem prawosławnego monasteru narewskiego pod wezwaniem w niebo wstąpienia pańskiego, założonego w tej okolicy w wieku XVI. Monaster ten funkcjonował przez 300 lat. Narew ma bogatą historię. Jest to dawne miasto królewskie, które prawa miejskie otrzymało już w roku 1514. Jednym z głównych zabytków Narwi jest prawosławna cerkiew Podwyższenia Krzyża Pańskiego dekanatu narewskiego prawosławnej diecezji warszawsko-bielskiej. Świątynia ta powstała w drugiej połowie XIX wieku. Pierwsza cerkiew w Narwi, według niektórych historyków, mogła powstać już w roku 1510. Według legendy fundatorem narewskiej świątyni miał być prawosławny kniaź Iwan Michajłowicz Wiśniowiecki, który podążając z Warszawy do Wilna w miejscu tym ujrzał ikonę świętego Antoniego Pieczerskiego. Jeśli idzie zaś o fakty historyczne, to pierwszą wzmiankę o ruskiej cerkwi w Narwi odnajdujemy w rejestrze pomiary włócznej spisanym w roku 1560. Na początku lat 80. XIX wieku parafia w Narwi liczyła ponad 2700 wiernych, w związku z czym w roku 1882 rozpoczęto budowę nowej, okazałej, drewnianej świątyni, którą wyświęcono 3 lata później. Świątynia ta istnieje do dnia dzisiejszego. W 1913 roku wzniesiono wokół cerkwi kamienne ogrodzenie z bramą. W roku 1915 parafianie narewskiej cerkwi udali się w głąb Rosji na bieżeństwo. Wprawdzie po 3 latach odrodziło się tu życie liturgiczne, jednak niewielu dawnych prawosławnych parafian powróciło na ojcowiznę. Zaraz po zakończeniu II wojny światowej część wiernych wyjechała do Związku Radzieckiego. Wtedy również parafia weszła w skład prawosławnej diecezji warszawsko-bielskiej. Świątynia jest orientowana, została wzniesiona na planie krzyża, a szerokość transeptu równa jest szerokości nawy. Jest to budowla drewniana o konstrukcji zrębowej, szalowana, wsparta na fundamentach kamienno-cementowych. Od strony wschodniej do zamkniętego trójbocznie prezbiterium przylegają 2 prostokątne zakrystie. W części zachodniej znajduje się wydłużony pritwor zwieńczony dzwonnicą. Dach świątyni nad nawą jest dwuspadowy, nad prezbiterium trójspadowy, zaś nad dzwonnicą 4, a wyżej 8-spadowy. Na skrzyżowaniu nawy głównej i bocznej znajduje się cebulasta kopuła wsparta na 8-bocznym bębnie. Wejście do cerkwi, frontowe i boczne, poprzedzone są zdobionymi portykami. Cerkiew w Narwi w roku 1990 wpisano do rejestru zabytków. Wnętrze i większość wyposażenia cerkwi są nowe. Po pożarze, który wybuchł w Wielki Czwartek 1990 roku, wnętrze cerkwi gruntownie odrestaurowano. Wstawiono nowe ikony i trójrzędowy ikonostas.
Po 4 latach od tragicznej pożogi 25 września 1994 roku metropolita warszawski i całej polskiej bazylii, wywodzący się zresztą z tej parafii, dokonał uroczystej konsekracji narewskiej świątyni. Cerkiew pod wezwaniem podwyższenia Krzyża Pańskiego w Narwi ma bardzo dobrą akustykę, co świadczy o znakomitym kunszcie jej twórców. Спаси, Господи, люди Твоя, и благослови достояние Twoje. Wielu hierarchów Polskiej Cerkwi Prawosławnej pochodzi właśnie z tej parafii. Są to m.in. metropolita warszawski i całej polskiej bazylii, arcybiskup wrocławski i szczeciński Jeremiasz, arcybiskup lubelski i chełmski Abel, w bieżącym 2020 roku dzięki środkom z Unii Europejskiej zakończono renowację tej pięknej, drewnianej świątyni, przywracając jej dawny blask. Prawosławie niesie przez siebie nieskazitelną naukę pierwszych wieków chrześcijaństwa. Nauka dogmatyczna Kościoła prawosławnego formowała się na pierwszych 7 soborach powszechnych. I nie zważając na okoliczności historyczne, na te wielkie doświadczenia, ten potencjał wiary jest przekazywany dzisiejszemu naszemu społeczeństwu. Ojciec Kościoła, teolog wielki, ksiądz Bułhakow jednoznacznie mówi: gdyby świat znał prawosławie, cały świat by się stał prawosławnym. I to jest potencjał naszej wiary, który musimy w swojej skarbnicy przechować i przekazać dla młodych pokoleń. Kolebką chrześcijaństwa wschodniego, cerkwi naszej prawosławnej jest wielka tradycja Bizancjum ze swoją stolicą w Konstantynopolu. I zawdzięczając tej kolebce chrześcijaństwo prawosławne rozpowszechniło się w krajach słowiańskich, jak Serbia, Bułgaria, Morawy i w ten sposób dotarło do naszych ziem. Nasza tradycja prawosławna początki swoje bierze na naszych ziemiach z misji cyrylometodiańskiej. Ta misja świętych równych apostołom Cyryla i Metodego dotarła na tereny naszej Rzeczypospolitej. Ale prawosławie rozwija się i w dzisiejszej dobie czasu. Na kontynencie amerykańskim coraz to nowi członkowie naszej cerkwi włączeni są właśnie do łona świętego prawosławia. Na kontynencie afrykańskim patriarchat aleksandryjski ciągle otwiera nowe diecezje, nowe parafie, ale zachodnia Europa. Pojawiają się nowe parafie, jak we Francji, w Niemczech. Prawosławie jest tą światłością ze wschodu, która daje świadectwo swojej duchowości, a jednocześnie daje gwarancję dla człowieka na wieczne zbawienie. My w Polsce, jako cerkiew prawosławna, przeszliśmy historyczny czas wielkich doświadczeń. Przed II wojną światową potencjał Kościoła prawosławnego II Rzeczypospolitej szacował się na około 7 milionów wyznawców. Dzisiaj cerkiew prawosławna jest spuścizną tej tradycji, liczy około 500 000 wyznawców. Pojawia się u nas nowa migracja ze wschodu. Błogosławień Bóg nasz, всегда, ныне и присно, и во веки веков. Amin. Dzisiaj na terenie Podlasia, naszej diecezji, stare monastery ze swoją historią, jak monaster świętego Onufrego w Jabłecznej, jak monaster Opieki Matki Bożej w Turkowicach,
a także wpisany w panoramę życia Kościoła prawosławnego monaster świętych sióstr Marfy i Marii na Świętej Górze Grabarce stanowią wielki potencjał i duchowości, i wiary, i naszego dziedzictwa duchowego. I to właśnie prawosławne monastery, jako stale żywe centra duchowości i kultury, są osnową szlaku, śladami wschodniosłowiańskiej tradycji.